Hnub no niam thiab txiv, peb cov me tub me nyuam ua ib pluag mov no los rau nej ob leeg ua kev zoo siab, los txhawb nej lub dag lub zog kom noj qab haus huv, kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, ua lub kaus los roos peb cov me tub me nyuam kom puv 120 xyoo na. Kuv txiv, koj yog lub ntuj, kuv niam, koj yog daim av, nej ob leeg ua kaus los cawm peb thiaj li muaj hnub no. Kuv txiv lub siab zoo, kuv txiv lub siab ntev, kuv niam lub suab nrov, kuv niam lub suab ntev, nej txawj qhuas, nej txawj qhia, peb thiaj zoo ib tse. Hauj lwm laj kam los peb tuaj muaj zoo, peb muaj neb, peb thiaj li muaj hmoo. Nej txawj qhuas thiab nej txawj qhia, nej txawj coj thiab nej txawj ntuas, peb txoj kev hlub kev xav thiaj li puv puas. Thaum peb tsis xis neej, kuv txiv hu plig, kuv niam ua neeb, ntes kev mob ntes kev nkeeg, cheb kev phem kev tsis zoo rau peb tsev neeg. Peb yeej pom nej txoj kev hlub, txiv ib leeg, tiam sis hnub no txiv muaj txiv tsib tug tub nyob ib sab yuav tuav koj npab, tsis pub koj qhib, tsis pub tshaib plab. Txoj kev quaj hnav pluag ntsuag nws yuav tsis muaj, vim nej muaj zoo tus nyab Txhais thiab Vauv. Yuav hlub koj thiab kuv niam kom thaj ib tiam, zom zoo thiab peb txhua leej txhua tus hlub no hlub nej sawv daws, hlub nej tiag. Ua tsaug rau nej ob leeg txoj kev hlub. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tsis hais tus yau. Hnub no peb cov me tub me nyuam thov txais tos nej txhua leej txhua tus uas tuaj lub tuam tsev hnub no. Nej tuaj muaj txiaj muaj ntsig rau peb cov me tub nyuam txhua leej txhua tus, muaj txiaj muaj ntsig rau kuv niam thiab kuv txiv na. Kuv niam kuv txiv yug tau peb tsib tug tub, xya leej ntxhais. Peb sawv daws kuj muaj txij nkawm, tshuav kuv niam tais hluas thiaj tsis tau muaj. Peb zoo siab heev uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawj hlub peb, txawj fuab qhia peb es hnub tej muaj hnub no. Tawm ntej no kuv yuav thov hawm txog nej cov nom cov tswv, cov phooj cov ywg, cov neej cov tsav, tsis hais tus hlob tsis hais tus yau, cov niam cov txiv, cov phauj yog laus, txhua leej txhua tus tuaj lub tuam tsev hnub no na. Nej tuaj nej xiam nyiaj xiam txiaj tuaj pab peb cov me tub me nyuam khi ib txoj hlua txhawb niam thiab txiv nkawd lub dag lub zog, kom nej rov mus vaj mus tsev, kom luag leej luag tus, luag mus khwv tau ib los kom nej mus khwv tau 10 na mog. Luag mus khwv tau pua los kom nej mus khwv tau txhiab, luag mus khwv tau nyiaj kom nej mus khwv tau kub na mog. Nej mus vaj mus tsev kom txhob muaj hmab daim tes hlua daim taw, kom mus cuag tej poj cuag me nyuam, es peb zoo siab tshaj plaws, es peb muaj ib lo lus qhuas ua nej cov nom cov tswv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus hauv tuam tsev tsaug xwb. Lawv nej zam lub txheej pub rau peb sawv daws os, vim nej txoj kev hlub peb ib tsab xov tooj hu, kwv tij neej tsa phooj ywg nom tswv tuaj puv vaj puv tsev hauv no, yog vim neb txawj ua zoo niam txawj ua zoo txiv na mog. Es hnub no yav tom ntej kom neb tsis txhob muaj mob, kom neb tsis txhob muaj nkeeg, ib pob tshuaj los kom tsis txhob tau nrhiav, ib thaj neeb los kom tsis txhob tau ua na mog. Peb cov me tub me nyuam peb tsis ntshaw dab tsi, peb tsuas ntshaw kom peb muaj niam muaj txiv nrog luag hu ib xyoo 12 lub hlis ncig los txog, txog niam hnub kom peb tau noj niam pluas mov qab, txog txiv hnub kom peb tau txiv cov lus nyiaj lus kub na. Es peb me tub me nyuam peb tsis txawj dab tsi los nco ntsoov qhov tias peb hlub neb, neb yog tam lub ntuj tam daim av rau peb cov me tub me nyuam, es peb hlub neb ntseeg tau lawm tias hnub no los yav tom ntej kuv txiv, koj yuav tsis muaj mob, koj yuav tsis muaj nkeeg lawm, koj yeej zoo mog, es peb hlub neb. Es kuv lus muaj li no xwb. Txiv Pov, nrog koj zoo siab mas, koj tham ma das li peb sawv daws thiab xwb. Ua cas koj ho yug tau tub tau ntxhais zoo nkauj zoo nraug, muaj laj lim tswv yim zoo, muaj education zoo, ua tej lub party loj npaum li no rau koj na. Hnub no thov koj cia li zoo siab, hnub no los thov txhob mob ntxiv lawm na, noj qab nyob zoo mus na, ua sawv daws niam sawv daws txiv na. Txawj ua niam ua txiv npaum li koj tseem yuav mob dab tsi thiab, txhob mob lawm mog, es koj cia li zoo, peb tuaj txhawb koj na. Es hnub no los thov kom koj cia li zoo txij hnub no na mog, es cia li zoo siab na. Yus yug tau ib pab ntxhais ib pab tub, ib pab tub ib pab nyab tsim txiaj npaum li no lawm, tseem tshuav dab tsi thiab? Hnub no ces cia li zoo na, txhob muaj mob txhob muaj nkeeg lawm. Es hnub no ces zoo siab rau koj cov me tub me nyuam na, koj cov xeeb leej xeeb ntxwv, koj cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv mas, es koj cia li zoo siab rau tej me tub me nyuam na. Es kuv tsuas hais rau koj li no xwb, niam ntxawm neb zoo siab no mas. Yawm yij na, hnub no kuv yog koj dab laug, kuv ua koj tij, koj muaj mob qhov ntsuav, hnub no koj mus pw pw nais maum koj twb ho zoo lug lawm ces zoo sab tshaj plaws. Koj muaj tub muaj ki, muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj nyab, puab zoo sab, puab muab tuam txhoj tuam khawv lug mus nqes koj ntsuj duab ntsuj hlauv, hu tsoom kwv tsoom tij sawv daws tuaj txhawb koj lub taag lub zug. Kuv ua dab laug, kuv ua tij, kuv nyob ntawm no kuv tuaj txhawb koj lub taag lub zug, kom hnub no tod koj tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, koj tsis txhob tu sab kev tu sab. Twb tshuav kuv ua tij nyob no, muaj dab tsi los kuv yuav hlub yuav paab koj. Tsis muaj kwv muaj tij los twb muaj kuv. Muaj dab tsi los kuv yuav txhawb koj, yuav hlub koj, yuav paab koj, yuav txhawb koj lub koob kom koj tsis tej kev mob kev nkeeg moog rau ntuj tom qab teb tom qaab es kom koj nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo. Yuav lug nrug kuv ua kwv ua tij nyob, nyob ntawm kuv ib sab, ces kuv yuav txhawb koj es yav no tod koj txhob tu sab na mog, txhob tu sab. Peb nam txiv yug tsis muaj tsawg leej, peb sawv daws tsuag tsuag paab tsis tau dab tsi los lub sab lub ntsws hlub kawg los ua tsis tau li cas na, es txhob tu sab os. Hnub no lawm tod koj cov me nyuam, cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab, puab ua rooj noj rooj haus no lug txhawb koj lub dlaag lub zug, txhawb koj tej kev mob kev nkeeg kom yaaj kom pluj moog, kom koj muaj sab muaj zug, kom koj nyob kom ploog ntoj ntuj nqaj nto ntsis, kom ib txhab ib txhis, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na. Kuv ua koj dab laug ces kuv tsuas has lub dlaag has lu lug tuaj txhawb koj xwb, kom koj muaj sab muaj zug nrug peb nyob ntev ntev moog ib txhab ib txhis na. Kuv has li no rau koj xwb, phuj lag meb ob nam txiv meb sib sib hlub na mog. Yus xav rau qhov yeej xwb yus thiaj yeej xwb na. Es yuav tsum xav tias kuv yuav tsum yeej xwb, kuv yuav tsum zoo xwb no thiaj zoo xwb os mog. Es kuv thov txhawb koj lub dag lub zog, es thov kuv tus Vaajtswv foom koob hmoov pub pab rau koj kom noj qab nyob zoo. Thov kuv tus Vaajtswv hlub koj, es kom koj tej mob tej nkeeg no yaj xam thiab ploj mus, es kom koj noj qab nyob zoo, es kom peb tau ua kwv ua tij ntev ntev lawm yav tom ntej, es zoo siab na mog. Es nrog neb zoo siab os. Hnov hais tias cov me tub me nyuam ua kev zoo siab neb ces twb zoo zoo siab kawg os na. Es thaj ti thaj ntais xwb los peem peem twb tuaj txog lawm thiab, es koj cia li zoo siab qhov ntawd. Sawv daws puav leej hlub koj, sawv daws puav leej khe txog koj, hais rau koj dab laug thiab niam dab laug neb. Kuv yuav has peb los rau kuv tus dab laug. Dab laug, kuv pom koj rov qab zoo los kuv zoo siab kawg li. Kuv yog ib leej muam, yog tus muam thib tsib ntawm kuv niam cov ntxhais. Kuv hlub koj heev, koj yog kuv tus nus, kuv muaj ob tug nus xwb. Txawm yog kuv yog ib tug poj niam kuv pab tsis tau koj dab tsi los kuv tsuas thov Vajtswv kom Vajtswv pab koj raws li kuv txoj kev uas kuv ntshaw kom koj nyob ntawm kuv ib sab ua kuv ib tug nus. Kuv zoo siab tshaj plaws koj rov qab zoo los, es kuv ntseeg hais tias hnub no koj yuav zoo, es koj yuav ua peb ib tug nus ntev ntev lawm yav tom ntej, thiab koj yuav ua koj cov me nyuam niam thiab txiv ntev ntev. Peb muaj lub ntsej muag luag nrog luag ua neej vim muaj koj. Yog tsis muaj koj es peb yuav ua cas ua lub neej, vim rau qhov peb tsis muaj tus nus nyob ntawm peb ib sab, ces peb ib sab taw xwb peb sawv tsis ntseg li. Vim muaj koj nrog peb nyob es peb zoo nkaus ob sab taw peb thiaj sawv ntseg ua lub neej os dab laug. Kuv niam kuv txiv yug tau neb ob tug nus xwb, peb muaj yim leej tiam sis ib tug tsis nyob lawm ces tshuav peb xya leej. Peb nyob qhov no, peb txawm ib tug nyob ib qho, peb sawv daws tuaj tsis tau txhij zog ntawm no los peb twb muaj plaub leeg viv ncaus tuaj ntawm no tuaj txhawb nqa koj, es koj cia siab rau peb os dab laug. Peb yog ib co muam, peb pab tsis tau koj dab tsi tiam sis thaum muaj kev nyuaj siab ces peb tsuas yog thov Vajtswv pab koj. Es peb ntseeg hais tias peb tsis muaj koob hmoov tiam sis Vajtswv yog tus muaj koob hmoov, es Vajtswv yuav teb peb tej lo lus, txhua lo lus rau koj, es txhawb koj lub dag lub zog kom koj noj qab nyob zoo. Es hnub no lawm tod thov Vajtswv muab koj tus kab mob tshem tawm mus nrog lub xyoo laus mus kom ntsej tsis hnov muag tsis pom ntxiv lawm, es hnub no mus koj cia li zoo na. Peb nyob ntawm no, peb txhawb nqa koj, peb yuav pab koj, muaj dab tsi los peb yuav txhawb nqa koj. Kuv txiv kuv niam, neb txoj kev hlub kev tshua muaj ntau npaum av thiab los npaum li. Cov me nyuam, kuv yog nej niam, hnub no es nej ua txoj kev zoo siab rau koj txiv wb, es kuv tseem yuav hais tsis tau ib los li cas rau nej los nej txhob tu siab os mog. Hnub no es kuv tub nej lub siab dawb siab zoo, kuv cov ntxhais kuv cov vauv. Hnub no leej twg lub siab loj ces leej twg yuav tau tus thawj coj, leej twg lub siab zoo ces leej twg yuav tau tus thawj ntoo os mog. Kuv hais rau nej tias koj txiv wb zoo siab, zoo siab tsis txawj tag na, wb yug neb los wb lam yug tau nej, wb hlub tsis tau nej, dab tsi wb muab tsis tau los hnub no nej ua tau txoj kev zoo zoo siab rau wb. Muaj kws nej yuav zoo zuj zus mus xwb os mog. Hnub no mus ces khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, khwv tsawg los kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tag. Es zoo li tsob ntoo es muaj kws yuav tawg paj txi txiv xwb. Es kuv tub nej txoj kev zoo, leej twg ua zoo npaum li cas ces leej twg tau txoj kev zoo npaum li ntawd. Kuv hais rau kuv cov tub ntsos, nej sawv daws hlub kuv thiab me Lauj thiab vauv Hoom thiab me Mav Nram, me Ntses Lis sawv daws tib si, sawv daws hlub kuv, sawv daws tuaj ua ib pluag phov dim loj rau kuv, mas kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv kom nej nyob nej sib hlub, kuv nyob tim no ces kuv hlub hlub nej, nej nyob nej ho sib hlub kuv thiab. Zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam tsis paub tau. Kuv cov me tub txheeb leej ntxhais txheeb ntxwv tib si, sawv daws txhawb nqa kuv, kuv thiaj tau lub neej zoo ua, zoo siab kawg nkaus li. Es kuv mus lawm los kuv yuav tso koob hmoov rau nej sawv daws tib si, yuav ua lub teeb ris ntsa mus rau nej sawv daws tib si. No nej nyob nej sib hlub, niam txawj ntse los niam hlub txiv, txiv txawj ntse los txiv hlub niam, txhob sib cawv sib nyom, ua lub neej kom zoo. Kuv nyob kuv thiaj hlub tau nej, yog kuv mus lawm los kuv yuav txhawb koob hmoov rau nej, yuav hlub nej sawv daws txhua leej txhua tus tib si, yuav ua lub teeb ris ntsa mus rau nej mus txhua txoj hauv kev ntawd. Nej ua tsawg los kom nej tau ntau, ua ntau los kom nej tsis tag.